ngasi jiribam gi secondary lelu krem sida laibiram lebai ma indon ije ine maru mapang phai kibiki maphamda aikhoina su ikai khunajari singibon part 5 ki maira paibi amadi maning lakai maira paibi aduga thagolu hariba look asiga thagolu hariba look asiga akoi punna ngasi aikhoina laktari basi firol khara aikhoina cha thak khara ga puraga lakjabani aduga akoi mamang thada su bidano da su akoi lakjarami adugi matungda asiga anirak sure akoi di bamda laktari basi adu aikhoina pujarai basi hara loksan bi yamde haibi ganu akhoina jamna nungai taduna akoi thawai sida dum lekham khangda badagi akoi khadi pirusi haina akoi pujarapani mafam sida aduga hanagi matam gumna hanjinna bagi damakta na da yektana tekta kaidana akoi mayam isoda khuraminasi asi haraga akoi losinjaraki asi jiribam haya secondary lejariba amjafam lauduna lejariba aikoi ki damakta singer bongi pradhan koi club ki cha sing mera paibi ima singna aikoi gi I mari amatani khanbiduna aikoi gi damakta ngamjaba firol sanatha angangi asapot hai mahi mayamama aikoi gi damakta mateng pangba lakpi bagi damakta aikoina punamaku kai khumnabaga loinana thagatpa phongdokjari nahamuksu lakpiramabani aikoina Vidyanagar punna leiringaida akoi se lekham chinbadagi sta phongdokjarakpani aduna matungdasu ima sing oja sing anga cha singna matungdasu miyamgi seba tawdana matam kuina punchi musing sangna leibu oibiyo haina akoi ripkemgi inmet singi maikaidagi akoina mayam hutsindona haijari akoi isina amatani imung manung dumaina khaneraga asiga laibasingju tekta kaidana mai jumda hanjanba ojisanu aidana siga laibiriba ima na konba lamdamni mafam mache asigi ima sigo mayamna thagon nasi haina inasu haijari mayamda si adu